Was magst du jetzt? Magst du jetzt grün oder lila? Lila. Lila, okay. Rot. Rot? Ja, kann man auch sagen. Rot, lila. Rot und lila. Ja, schau. Machen wir noch ein bisschen lila. Und was magst du jetzt? Lila oder grün? Lila. Lila, okay. Okay. Magst du noch ein bisschen Fleisch auch? Ah, ja, auch. Fleisch auch? Papa schneidet ein Stück Fleisch. Warten. Na, warten. So, jetzt geht's schon. Fleisch. Was magst du jetzt? Pink. Grün oder lila? Lila. Lila, schon wieder. Lingelingeling. Ja, da ist lila. Mehr. Was magst du mehr? Mehr Fleisch? Noch mehr. Noch mehr Fleisch oder noch mehr lila? Noch mehr lila. Da ist das lila. Und jetzt schneiden wir wieder ein Stück Fleisch. Musst noch ein bisschen warten.